দিছি আৰু ইদ প্ৰেজেন্টৰ কোলাদো ইছৰ বা সো উইনিং মিনিষ্ট্ৰি বলে দিছি দে আৰু ইছৰ লগত বেছি থেংকছ দি আমাৰ পৰা লৈ কিনে আমি কান সাচিন দাদা ভাই দাদা নাই মাই আৰু দিদি বুলি কান আছে ইছি মন হাম্বল কৰি কিনে তাই কান দি আমি লগতে একটা হৈ কিনে চিটি কিনে চাবলৈ দি আছে ইটোৰ লগত ইটিৰ লগত প্ৰেয়াৰ কাউন্সিলাৰ কান 2011 বাৰ লৈ কিনে কিমান হাম্বল কৰি কিনে আহিছে এইটো কান আজি তাক আছে কোনোবাটো জুতি লৈছি বোলে বি হাম্বল কৰিব পাৰা কান প্ৰেচেঞ্জাৰী কৰিব পাৰে দে এটা এনকাৰেজ কৰিব মন আছে এইটো বুজিও নহয় কিলি প্ৰেচেঞ্জাৰ লগা কামটো বেছি টাফ আছে ইছৰ লগা মিনিষ্ট্ৰীৰ মাজুদি না ইছৰ লগা মিনিষ্ট্ৰীৰ মাজুদি প্ৰেচেঞ্জাৰটো বেছি টাফ আছে এইটো কামটো হাম্বল নকৰিলে আৰু প্ৰাৰ্থনা দি ষ্ট্ৰং নকৰিলে ডেডিকেশ্যন এভৰি ডে এভৰি ছেকেণ্ড মই পৰা লৈ কিনে আমি কেনে স্পিৰিচুৱেল লাইফ দি একদম ডেডিকেট নকৰিলে আৰু বচনটো ছেকেণ্ড নেচাৰি কিনে ইয়াত নকৰিলে প্ৰেচেণ্টাৰে কৰিবলৈ টাফ আছে টান আছে কিলে প্ৰেচেণ্টাৰটো চব মিনিষ্ট্ৰী দি মোটক পূৰা আৰু ইয়াতে বাহাৰ চাৰ্চ দি নাপাৰালা চাৰ্চটো এগেইনষ্ট নাই চাৰ্চ দি ছাপৰ্ট কৰি প্ৰেচেণ্টাৰ পৰা ইয়াতে আৰ্মি কান ৱাৰ দি লৰাই দি চাব নিমিতে ট্ৰেইনিং চেণ্টাৰ এটা বুলি ট্ৰেইনিং লৈ কিনে আৰ্মি হয় ন না এইটো নিচিনা স্পিৰিচুৱেল দি একদম আৰ্মি এটা নিচিনা আমি কান ইয়াতে ছালভেশ্যন হৈ কিনা আমি কান ইছৰ লগা বচন গোটাটো এডুকেটেড নোহোৱা গান এডুকেটেড হোৱা গান ৰিচ বৰ কালা পকা আন্ধা কাণ নহোনা লিংগনা ভাল দেখা এইটো কাৰণ চব মানুহ প্ৰেজেণ্টাৰে পাহাৰী নাপাৰা প্ৰেজেণ্টাৰে লৈ আনি কিনে আমি কাণ ইয়াতে ঈশ্বৰ বা বীমাৰ চব তৰি কিনা মাংস লগা বীমাৰ না আত্মা লগা বীমাৰ আছে আৰু আমি কাণ লগা জীৱনটো ঈশ্বৰৰ লগত লগ পাই কিনে নিউ বৰ্ণ হৈছে না হোৱা নাই এইটো চবটো চেক কৰি কিনে মা লগা এটা চেণ্টাৰ আছে দেই ক'বলৈ মন প্ৰেয়াৰ চেণ্টাৰটো মোৰ লগত এতিয়া ভিজনটো ঈশ্বৰ বা বুক অফ লাইফ ৰেভলেশ্যন দি লিখি কিনে আছে ছালভেশ্যন লৈ কিনে বেছি মানুহ নৰক দি চাই কিনে দেখাইছে এইটোৰ পৰা স্বৰ্গত লগা ৰাস্তাটো দেখাবলৈ নিউ বৰ্ণ খ্ৰীষ্টান হ'ব লাগে আমি কাৰণ খ্ৰীষ্টান হোৱাৰ লাইফটো এইটো পইণ্ট কৰাৰ পৰা ঈশ্বৰ বা এইটো মিনিষ্ট্ৰীটো লৈ কিনে আনি দিছে আমি সদায় ঈশ্বৰৰ লগত মই ভাল আছে পোৱা নহয় ঈশ্বৰ বেছি ভাল আছে পইচা পালে মই লগা ফেমিলি দি মই জীৱন দি ৰিচ থাকিবলৈ ষ্টৰিত আমি থাকিবলৈ পঢ়িবলৈ লগা নহয় অলপে ঈশ্বৰ লগা ৰাজ্য ঈশ্বৰ লগা কিংডমটো কেনেকৈ এক্সপাণ্ড কৰিব আৰু কেনেকৈ থাকি লং চাফাৰ কৰি কিনে হাম্বল কৰি কিনে কেনেকৈ ঈশ্বৰৰ লগা বচন দি ঈশ্বৰ লগা পাচাকানকে দিব আৰু ঈশ্বৰ লগা পাচাকানটো কেনেকৈ স্বৰ্গৰ ৰাস্তা দি কদম ল'ব লাগে ঈশ্বৰৰ লগত কেনেকৈ থাকিব লাগে এইটোতো হলি স্পিৰিট পৰা ট্ৰেইন আপ কৰা লগা মিজপা দিওঁ আছে ঈশ্বৰৰ মৰম বেছি ডাঙৰ বেছি মানুহ হিলিং পাই আছে ৰিচ হৈ আছে কোনোবা একজন দুজন মিজপা দিয়া হাগান বেক্স লাইফ হৈ কিনে ইয়াতে পৰা বিয়া ল'বলৈ দি কিনে চাই থাকিলে মগাচাৰ কৰা কিনে আহিবি দেই এনেকুৱা এভৰি ডে প্ৰাৰ্থনা আছে মিজপাৰ পৰা আৰু এনকাৰেজ কৰি আছে আৰু ইয়াতে আজি তাক এদি ব্ৰাদাৰ থামল আৰু ইয়াতে আমা মৰ্টেন পিছি সম্বল কৰি কিনে এক চাল দুই চাল কৰা নহয় অলপ পিছি চাল হৈ আছে ইয়াতে পূৰা প্লাছ পূজা লগা আমা আৰু আচান এইটো কাৰণ ইয়াতে ব্ৰাদাৰ মোৱা এইটো কাৰণ চবটো পিছি সম্বল কৰা কাৰণ আজি তাক একো বিয়া কমজোৰ নেদেখি কিনে পিছি সম্বল ড্ৰেছ লগাই কিনে এইটো মিছ পাল কাউন্সিলাৰ ফেয়াৰৱেলছ কৰি আছে মই তাইখানকে চাই কিনে বেছি ব্লাইছ হৈ থাকি তাইখানৰ লগত সাম্বল হোৱাটো দেখি কিনে ন ঈশ্বৰৰ লগত বেছি বেছি আছে একটা বাইবল একটা বচন আমি লগত দিছে এইটো বচন মই এইটো বচন বা এনকাৰেজ কৰিবলৈ মন আছে কলেশ্যনছ চেপ্টাৰ থ্ৰী ভাৰ্চ 23 সদায় মই কি ইয়াত কৰিবলৈ দিছোঁ মই এনকাৰেজ কৰিবলৈ মন আছে মই এবাৰ লৈ কিনে মিনিষ্ট্ৰী দি আলগ আলগ মিনিষ্ট্ৰী দি কৰি দেখা কাৰণ ঈশ্বৰৰ লগতে
blessing us in. Amigan kita laga kam guri. Ta Abraham amigan chehra nasa igena balo bi biya hobi. Ashish kuruvo e naga amigan idu wajendu mondi rakhi gina. Amigan idu dunia di takadam di. Isurba alag alag ministry di calling gurakan. Humble guri gina amigan. Isur naga wajendu tadu yad guri gina. Kuruvo lagi e wado tadu wajendu likhabra. Otaya amilogot idu wajendu barbi encourage guri. Amigan, praise and there, the Gurado, holy war with the Hijai Amigan, Sedan Bra, Lara Guru Bodhi Dubra. Amigan, it do holy war on the Gurigina, Sedan Bra, Pandigina, Ahagangi, Sedan Logot, Lara Guru Bolagide, Naga, Kiman, praise and there, Boligina, see Miss Baba Bagina Moy, Aji, Isurba, it do. 2011 bra 22 dak larai korigina hadam di sedan bra larai korobole dia chani bole digina halaga moi aru yati encourage korasi chanai ase bishi hoshar korigina isor logot kyan mangigina isor laga awaz tu sababra na mangile amigan atmadi dakha kan gibe larai korobole di sedan do itu bra amigan do itu larai do no korigina kun mano sedan bra pandigina aishi kun mano do Isur osori ahebole na paregina dukpai gina ekta soul do norokti jabole da hado kinaga daike kinaga soul do kinaga amiga save purobo lagi iniga isur logot amiga moi bra logina dedicated ekdam holy spirit to otai din invite kori tunya kon mangsu laga problems utadi ja amiga ministry korakan olibi itu do isur logot digina isur laga blando hudigina kidia amiga core bitor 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 re chaigina drugs ka mutuga itogan logot gor bitor bitor re chaigina kore bole to amigan nikta lagaigina boro bona pare ne lobi nikta means humble kore gina amigan core kore please request kore kore gina amigan counseling loi loi gina aro ekbar goi gina namani dui bar goi na namani tin bar goi na namani aro bi borom guri ta gandi parjana kore gina takan laga so do save kore bone me di Praise under the phone call what he has in the army do. Isurba, Chanai di Allah, Moi, encourage Kurasi ministry. Allah Allah, praise under the Bulidahangi, Aramoi B. Isurma di Luina Jada, Milaga Badandu, Mulaga Chibandu. Ami took the Taragelevi, Nakai, Nokomai Ginavi, Isurba Kundu, Moi di Matibo, Uribo, Naha, Ami Monjura Zero, Ido Kurule Lahasi. I sort of died in Ishikushiasi. Temptation, problems, holy war with the Kija, Olivia, it was all to a sort of Chitikuli Digina, Bishi Morum Grigina, Halaha, Isurkushias, Aro, Miss Padiaga, Isurkuli Mulugina, Bishimano, humble Grigina, Aha Digina, Aro, Amigan Hibishi, enjoy Guriaro, Bishikushias, Naha, Ahida Hagagagi, Kushias, Aro, so Chatki. Invite us. So chatki, so manuki, abni to reach us for us in the logo in a babi bilabi. So bridge border iktahe sura kapachakanasi. So ki, ahibide naga invite us in a ami mispa. 2022 do, isurki rukita kanishina, idu core onabolebi isurdo, homoilogirani dishi. Tai rukibi, rukibi, rukibi go honigina ahanishina. Tayiki rukigina hadi bishimita bishimano laga ito kundi do si ito kundi do si naga do kubor na kulibi ito nuhuni na saigina amne kaya lakti si rukibi wado iso bishim rukigina rukibule para ni si na iso 2022 do iso ba mispa expand bolo bolo lugina ni si so mano ba partana yap kulibi na encourage kasi do iti bra mo amne ministry presenter bolo na kagan sa pagod mispa bra encourage kurese ami bar logi dam gan sokon ai bi arai daga so ban bishi norok ti jabule daga ban ami gan still aru bi save kore bole bishi ase ekdom ami gan atma di ekdom dedicated humble kore gena mehnat kore de na ami edu bichi encourage kurese thank you so much